Perkenalkan, saya Juliana Purba dari kelas 2B Keperawatan. Di sini saya akan menjelaskan teknik batuk efektif. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif adalah suatu metode batuk dengan benar di mana klien dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Ada pula tujuan dari batuk efektif. Yang pertama, mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran nafas sehingga menurunkan frekuensi sesak nafas. Yang kedua, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Yang ketiga, melatih otot-otot pernafasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik. Yang keempat, melatih klien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Teknik-teknik batuk efektif. Yang pertama, anjurkan minum air hangat sebelum memulai latihan batuk efektif. Yang kedua, atur posisi duduk dengan mencondongkan badan ke depan. Yang ketiga, tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Yang keempat, pada tarikan nafas dalam, yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik, angkat bahu. Yang kelima, dada diangkat dan dilonggarkan serta batuk dengan kuat dan spontan keluarkan dahak. Yang keenam, dengan bunyi huk huk huk, lakukan berulang kali sesuai kebutuhan. Hindari batuk yang terlalu lama karena dapat menyebabkan kelelahan dan hipoksia. Tujuan etika batuk. Tujuan etika batuk yaitu mencegah penyebaran suatu penyakit secara luas melalui udara bebas atau droplets dan membuat kenyamanan pada orang di sekitarnya. Alat yang disediakan untuk batuk efektif yang pertama, bantal, tempat sputum, tisu, gelas yang berisi air hangat. Baiklah, sekian dari video saya. Jika ada salah kata, mohon dimaafkan. Semoga bermanfaat. Terima kasih.